හිතවතුනි, ඔබත් අපව සබ්ස්ක්‍රයිබ් කර සීනුව නාද කරන්න. ආරණ්‍යක පිරිත සහ මාර විජය යන්ත්‍රය. මෙම පිරිත පංචශීලයෙහි පිහිටා දිනකට වරක් අසන්න. මේ පිරිතෙන් මේ සමග ඇති යන්ත්‍රය තඹපතක ලියා මෙම පිරිතෙන් 108 වරක් ජපකොට ගෙලෙහි පළඳින්න. සියලු අතුරු ආන්තරා දුරු වේ. මෙය උදේ සවස භාවිත කිරීමෙන් අමනුෂ්‍ය බිය, රෝග බිය, සතුරු බිය, සතුන්ගෙන් වන හානි සහ අතුරු ආන්තරා සියල්ලෙන්ම වැළකීමට පුළුවන. පංචශීලයෙහි පිහිටා මෙය නිතර සජ්ජායනා කරන්න. ඔබට ශාන්තියක් සැනසෙල්ලක්ම ඇති වෙයි. මෙන්න ඒ ආරණ්‍යක පිරිත. Paṭhavī balasundarī sabbaññu bodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyya pañca buddhā te sīse nassantu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā te sabbe sukhitā hontu mama mittā sahāyakā. Sambuddhā aṭṭhavīsā ca dasa disā ca sahassakaṃ pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca sabbe paccekasambuddhe bodhirāje ca sabbepi sādarena namāmahaṃ. Namakkārānubhāvena sabbabhaya upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavī balasundarī sabbaññu bodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyya pañca buddhā te sīse nassantu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā te sabbe sukhitā hontu mama mittā sahāyakā. Sambuddhā aṭṭhavīsā ca dasa disā ca sahassakaṃ pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca sabbe paccekasambuddhe bodhirāje ca sabbepi sādarena namāmahaṃ. Namakkārānubhāvena sabbabhaya upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavī balasundari sabbaññu bodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyya pañca buddhā te sīse nassantu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā te sabbe sukhitā hontu mama mittā sahāyakā. Sambuddhā aṭṭhavīsā ca dasa disā ca sahassakaṃ pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca sabbe paccekasambuddhe bodhirāje ca sabbepi sādarena namāmahaṃ. Namakkārānubhāvena sabbabhaya upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavī balasundari sabbaññu bodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni Metteya pañca buddhā te, sīse nassantu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā, te sabbe sukhitā hontu, mama mittā sahāyakā. Sambuddhā aṭṭhavīsā ca, dasa disā ca sahassakaṃ, pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca sabbe paccekasambuddhe, bodhirāje ca sabbepi sādarena namāmahaṃ. Namakkārānubhāvena sabbabhaya upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato.